Vea, cascada, el velo de la novia. Oiga, lo que huellamos con la... Llegamos al 22, mira. ¡Saluden a la cámara! ¿Qué subió? ¿Ah? ¿Hay que bajar? No, sí. Pero baje porque vamos a sacar la foto.
está poniendo medio lenta. ¿Por qué necesitaba esto? ¿Será por algo, weón, mira? El agua. Regresamos. Está bueno.